kembali lagi bersama gua yes, kita mau pulang, kita mau dari di jalan yang sama guys, cuman aneh belum berani di jalan raya karena kendaraan di sana kenceng-kenceng banget dan gede banget cuy. Kalau kita pakai motor yang besar tuh mungkin lah, boleh lah. Tapi kalau kita pakai motor yang kecil ini cuy, aku rasa kayaknya nggak bisa cuy, karena di sana kendaraannya tuh apa, laju-laju dan kita nggak bisa menyeimbangkan kecepatan di jalan raya cuy. Jalannya agak nanjak ini cuy. Jalannya agak lumayan nanjak cuy. Sorry ya buat teman-teman kalau suara motornya agak gede ya, kalau suara motor